Dito lang. Mahina. Meron pa. Mahina. Very good. Guys, good. All the time. Sa kanturan imo ako. O ako matamis na Jesus. Pinaagi ni Maria. Imong balaan na inahan. Amen. Na atong kisan si Mama Mary, no? Is Mama Mary, we love you very, very much. Okay. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen.